berjuang menempa su. Alami, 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 ilahi, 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 tibun nabawi, tibun nabawi. Sebuah rasa dari keinsafan dosa, langit pun terbuka, bintang bertaburan, indahnya, indahnya tawakal. Ud'uni, ud'uni astajib lakum. Penawar al-wahidah halalan tayyiban. Ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi, anta Syafi. Ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi, anta Syafi. Ya Ilahi, ya Ilahi. Beratlah doa di langit luas, penuh harapan hati yang ikhlas, disinari cahaya Rabbani, syifa'un linnasi. Anta Syafi, ya Ilahi, Anta Syafi, halalan tayyiban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, apa khabar tuan-puan, bapa ibu di mana juga berada. Hari ini bersama lagi dengan Pak Haji. Masya-Allah ya. Banyak sekali soalan hari ini. Alhamdulillah ada 11 soalan ya, mudah-mudahan mampu dijawab dalam masa 1 jam insya-Allah. Baik. Okey, kita terus saja kalau begitu. Bismillah, mohon solusi herba untuk pesakit penderita sakit telinga otitis media conget. Terima kasih Tuan Haji daripada Wawan Cilacap. Alhamdulillah, apa khabar Wawan? Terima kasih, soalannya dah berada di tangan Pak Haji ni. Alhamdulillah. Okey, masalah telinga ya, kalau kita katakan otitis ataupun kita kata apa juga masalah telinga ini, maksudnya radang ya, radang. Tis itu semua radang. Rheumatoid arthritis apa semua radang dalam telinga. Bagaimana cara ya kita nak hilangkan radang dalam telinga ini? Dia bengkak, dia sakit, dia kadang-kadang dia menghilangkan imbangan badan kita juga ya. Itu adalah di antaranya. Jadi biasanya ingat ya, petuanya obat untuk sakit telinga, radang telinga apa semua ada tiga ya. Yang pertama yang kita panggil dia dengan syak cartilage.
Syak cartilage boleh kita gunakan khususnya untuk menghilangkan radang. Bukan di telinga saja, tapi di peranasa, di hidung, di kepala terjadi sinusitis dan terjadi di dalam otak juga. Radang itu kita gunakan dia dengan menggunakan daripada syak cartilage. Sebab syak ini sebenarnya kita ambil daripada ikan hiu, ya. Ikan hiu tu seperti mana yang Pak Haji ceritalah, dia duduk di deep ocean, di ocean dalam laut dalam sekali. Ya, walau bagaimanapun dia tak pernah kena radang, tak kena penyakit arthritis. Syak tak kena penyakit arthritis, ya, radang, atau syak tak pernah kena penyakit kanser, kanker. Itu dia di antaranya. Jadi oleh sebab itu syak ini, kalau Pak Haji tengok daripada amalan warisan keluarga Pak Haji dulu ni, siapa yang sakit-sakit yang ada radang semua berikan syak cartilage terlebih dulu. Itu yang pertama sekali. Dan yang kedua kita boleh gunakan ialah untuk telinga ini, iaitu gamat emas. Gamat emas digunakan juga, Masya Allah sangat berkesan untuk dalam telinga. Tetapi kena ingat satu saja, kadang-kadang ada setengah orang yang alergik dengan makanan laut. Ini, jadi orang ni kalau makan laut dia gatal lah. Ambil gamat pun kadang-kadang gatal. Jadi di situ kita harus perhati, kalau dia ambil gamat dia gatal, kita stopkan saja, sebab dia alergi, ya. Tu dia antaranya. Baik. Kemudian ada satu lagi yang kita gunakan untuk telinga, iaitu Cocinium Plus, ya. Cocinium Plus iaitu satu herba yang kita gunakan untuk resdung. Resdung ni melibatkan mata, melibatkan telinga, melibatkan tekak, melibatkan rambut, juga jadi jerawat, jadi polip. Itu dia. ENT lah. Apa dia tu? Ear, telinga, nose dan throat, ya. Jadi itu di antaranya. Jadi kalau begitu maka kita gunakan dia dengan Cocinium. Namun begitu ada satu lagi yang lebih baik yang ada dikeluarkan sekarang, iaitu gurah. Menggunakan gurah. Gurah itu ada dikeluarkan di sini, namanya obat gurah untuk menghilangkan masalah telinga, polip di telinga, sinusitis, menyebabkan sakit di bahagian kepala. Gurahnya kita ambil satu saset, lalu kita panaskan, kita rebuskan sampai keluar wap, ambil kain tutup, kita hirup hidu, bukan hidu wapnya. Bahasa Indonesia panggil hirup wapnya. Gitu. Sampai dia berkeringat, muka kita ni rasa lega, rasa plong, rasa lepas, rasa dia keluar gurah. Lepas tu gurah tu keluar lendir putih panjang, keluar kadang-kadang 1 jam duk keluar lagi, kadang-kadang 1 hari duk keluar. Biarkan. Bila dia keluar itu badan kita rasa ringan, ya. Pernafasan kita yang dulu tak rasa makanan itu dah mula rasa balik, ya. Sensitiviti terhadap bau itu dah mula terasa balik. Itu dia hikmahnya. Oksigen cukup, kepala kita jadi fresh, tidur kita lebih berkualiti. Kalau tidak, kepala kita ni bebannya Masya Allah, beratnya beban di dalam kepala kita ni. Kalau mau saja rasa macam nak pecah kepala itu, tiba-tiba keluar bersama gurah tu lendir keluar. Itu Masya Allah anjat. Nanti guna, ya. Baik, terima kasih. Kita bagi pada soalan yang kedua. Nak tanya sikit Tuan Haji, herba yang sangat sesuai untuk masalah psoriasis. Psoriasis, Masya Allah. Psoriasis ini ialah gabungan di antara 2 herba, iaitu kunyit putih, apa kita panggil apa, Zidoria, ya. Zidoria plus lagi dengan apa, dengan SJ2. Namun begitu, kulit itu harus dioles dengan minyak zaitun, atau dioles dengan minyak VCO, atau dioles dengan menggunakan minyak MPH atau minyak but-but. Dioles sebab kulit itu akan kering. Psoriasis ini kulit kering, dan kulit itu dia jadi putih, dia jadi berkeruping, dia jadi berdebu. Jadi kita kena oles sentiasa dengan minyak zaitun atau minyak-minyak itu. Di samping ambil Zidoria atau kapsul kunyit putih. Ada ini, order saja dengan kita, banyak ni. Dan juga SJ kapsul. Jadi gabungan di antara
3 ini ubat sapu dan 2 ubat kapsul ini insya-Allah untuk psoriasis, insya-Allah untuk penyakit kulit. Baik, bagi soalan yang ketiga ya, soalan yang ketiga. Assalamualaikum, saya Encik Yusuf bin Sayud daripada Kabung, Sarawak. Oh, apa khabar Cik Yusuf ya di sana? Terima kasih kerana ikuti kuliah Pak Haji, masya-Allah. Nanti minggu-minggu ke depan nanti kita akan buat kuliah live ini di pulau ya, di pulau ya, di pulau. Jadi ada pulau di sini dekat ya ni, Pulau Songsong, ada Pulau Bidan, ada. Nanti kita akan pergi ke pulau itu tengok live ya. Itu di situ insya-Allah. Tapi apapun ya, terima kasih Pak Haji ucapkan ya. Minggu lepas Khamis hingga Sabtu saya ditahan hospital. Ya Allah, ditahan hospital ya. Kerana kurang darah. Hasil pemeriksaan saya ada radang usus. Betul lah. Kalau ada radang usus, dia jadi kurang darah. Bagaimana ya? Kerana darah itu bleeding, pendarahan, bleeding melalui radang usus tersebut. Jadi oleh sebab itu jangan main-main ya, jangan main-main, jangan gurau-gurau dengan radang usus ni. Kalau ada perih saja di usus ini harus jaga ya, harus jaga. Mula-mula radang usus dia tak jadi radang lagi, dia jadi angin. Wah, ini angin kuat. Jadi keras perutnya itu. Masa itu harus rawat dengan gunakan 2. Yang pertama menggunakan susu kambing, yang kedua ialah sari kurma. Percampuran susu kambing dan sari kurma ini menghilangkan masalah angin, terutamanya angin medu, angin betul-betul di ulu hati ini. Itu yang pertama. Yang keduanya, bila dia sudah lama dia jadi radang di usus. Sebab apa? Bermula dengan sembelit. Sembelit itu ada ketikanya ya, dia tak boleh keluar. Bila tak boleh keluar, dia tersangkut ya, kotoran ataupun tinja ataupun hampas itu tersangkut, maka terkena dinding usus. Bila kena dinding usus itu, dia jadi karsinogenik, dia jadi bahan beracun dan akhirnya jadi radang di kawasan tersebut. Jadi akhirnya kena operasi potong usus. Jadi bagaimana ya? Mula-mula dia akan menunjukkan darah itu semakin kurang. Itu dia antara kerana bleeding. Masalah sekarang dalam minggu ini saya dah mula tidak dapat tidur malam. Mulai jam 1 malam belakang badan mula rasa panas dan terus tidak dapat tidur. Ini kena ingat. Orang yang ada masalah usus, bila saja dia ada masalah usus, sakitnya panas di tulang belakang pada waktu malam. Begitu kalau dia ambil herba, kita ambil herba. Katalah saya ambil herba misalnya, tiba-tiba saya rasa panas di bahagian belakang ini, di belakang tulang belakang, itu masalah usus. Ada setengah ketika Pak Haji bagi ubat untuk jantung hati. Dia kata saya ambil Pak Haji, rasa panas. Panasnya di mana? Panas di tulang belakang. Oh, itu usus, radang usus kiranya. Itu di antaranya. Mohon cadangan Pak Haji untuk masalah ni. Buat sementara saya cadang berjumpa doktor dahulu, takut masalah kelarutan. Okey, tidak mengapa, mau jumpa doktor dulu. Tapi yang Pak Haji nak sebutkan dekat sini bahawa radang usus ini kita rawat dia dengan apa? Yang pertama, anti-rex. Kita makan anti-rex 1 kapsul. Tengok lawas atau tidak. Kalau dia tak lawas lagi, ambil 2 kapsul. Tak lawas lagi, ambil 3 kapsul. Nanti jangan ambil 2 sekali, jangan ambil 3 sekali. Ambil mula 1 tak lawas, baru 2 baru tambah 3 tak lawas lagi, baru dia keluar, dia flush habis. Masya Allah, ringan. Kita punya usus itu sudah tidak ada luka-luka lagi. Kemudian luka-luka itu ditutup dengan apa? Dengan pegaga, teh botani pegaga, minuman botani pegaga atau minuman pegaga. Itu yang kita ambil. Masya Allah. Baik, kemudian juga usus ini juga dapat kita rawat dia menggunakan syak katilat. Juga boleh. Syak itu juga menghilangkan luka sebagainya. Tetapi alangkah baiknya kalau luka ini kita gunakan frontliner kita. Apa frontliner kita untuk luka? Ikan gabus, ikan haruan. Kita gunakan ikan haruan. Masya Allah. Baik, Pak Haji ada melihat ada orang banyak bertanya. Dia kata kami orang Malaysia, Pak Haji cakap Indonesia, kami tak faham. Diabetes itu apa? Diabetes tu diabetes. DM tu kencing manis. Diabetes itu DM. Diabetes ringkasnya diabetes.
Itu yang pertama. Yang kedua, ada lagi bertanya bajakah. Bajakah tu apa? Bajakah ni sejenis nama kayu yang terdapat di Indonesia guna untuk kanker. Kanker tu apa pula? Kanker tu kanser, digunakan untuk semua peringkat balita dan lansia. Balita itu apa? Bawah 5 tahun. Lansia itu apa? Lansia lanjut usia. Tak apa, jangan risau istilah-istilah saja. InsyaAllah nanti kita akan faham lah pelan-pelan. Kalau tak tahu tulis saja kat situ ya, insyaAllah. Baik. Okey, itulah di antaranya yang Pak Haji nak sebutkan. Bila ada masalah radang usus, jangan makan yang pedas. Jangan makan minyak, jangan ambil minyak. Ya, kecuali minyak zaitun ambil langsung, jangan ambil minyak bermasak, nanti tambah lagi. Satu lagi ya, orang yang ada radang usus ni, ingat. Apa dia? Satu, jangan ambil tepung gandum. Tepung gandum di Indonesia terigu. Wallahualam, terigu kah, trigona kah, atau tropika kah, tapi tepung gandum daripada gandum tu tak boleh. Kalau kita ambil dia jadi apa? Dia jadi lem. Lem tu apa pula? Tu lem pula tu apa tu? Lem tu dia jadi perekat dia jadi menambahkan lagi sembelitnya, tambah sembelit tepung. Mana ada orang makan tepung? Tak ada lagi orang makan. Memang orang tak makan tepung, tapi makan makanan daripada tepung banyak. Apa jua yang daripada tepung lempeng itu kah, buat daripada tepung, cucuk pisang kah, itu semua daripada tepung lah. Pokoknya tepungnya tak boleh apa juga namanya. Itu dia diingat ya. Nah, itu dia antaranya. Baik, terima kasih pada yang bertanya. Kita pergi pada soalan yang keempat. Tuan Haji, saya kerap sakit perut kiri depan. Okey, kalau sebelah kanan itu namanya appendix, sebelah kiri namanya gastrik atau mah. Saya rasa usus saya. Mungkin sesuai bajakah, belum ambil lagi. Saya makin kurus dan cengkung. Aduh, makin kurus, makin cengkung. Ni. Dah mula dah kita lihat apa ni, makin kurus berartinya mungkin ini sudah jadi gastrik, mah, tokak lambung ya. Saya telah ambil Vitex, Pelawar, Spirina, Tujuh Angin, Rosel, kadang makan syak, kadang makan tak ikut sukatan lah. Kepala macam pusing, dah beli tapi belum makan, Antirek, Bajakah, Abang Malik dah beli tak makan lagi, masya-Allah. Yang makan pun dah diberitahu, yang tak makan pun dah diberitahu. Sakitnya sebelah kiri. Jadi kemungkinannya kalau sakit sebelah kanan itu ialah kanan tu sebelah kanan ni. Kanan ini itu ialah appendix. Sebab itu kalau kita tengok makanan, cara duduk Rasulullah SAW ketika makan, dia angkat kaki untuk menutup kakinya itu ya, menutup appendix. Jadi orang yang makan cara Rasulullah ini tak kena appendix. Itu di antaranya. Kalau belah kirinya, belah kiri itu namanya gastrik, luka di dalamnya. Jadi kalau sakit perutnya, kerap sakit perut, maksudnya luka. Cuba try test dulu tengok. Cuba try test 3 kali Cuba satu test. Apa dia? Ketika sedang sakit, ambil air limau nipis, jeruk nipis. Limau nipis, bahasa Indonesia jeruk nipis. Ambil potong, perah airnya, minum ketika sedang sakit tu. Kalaulah betul itu adalah merupakan gastrik, mah atau kak lambung, insya-Allah hilang sakitnya. Ini untuk kita nak buat pengecaman saja untuk menentukan jenis sakit apa. Jadi ketika hilang sakitnya, tahu kata dia sekarang sudah gastrik, sudah ada mah, sudah ada tokak lambung. Jadi mudah kita nak merawatnya. Jadi bila kita nak merawatnya, kita merawat dia menggunakan, yang pertama cara nak merawatnya mesti gunakan sesuatu iaitu frontliner kita, iaitu ikan gabus, probumin, albumin. Itu yang pertama sekali. Yang kedua, ya betul, kita kena anti radang, kena ambil syak catalase ataupun ambil bajakah. Syak dengan bajakah ni kedua-dua fungsi sama, anti radang. Bajakah untuk kanker, syak untuk kanker.
Itu adalah di antaranya. Kemudian seterusnya, kita tidak boleh ambil sesuatu yang panas. Tak boleh ambil daging, tak boleh ambil masak yang berminyak, tak boleh ambil rempah-rempah, tak boleh ambil sesuatu yang panas lah. Pokoknya satu yang panas. Apatah lagi masak minyak ya, minyak yang digoreng berkali-kali itu panas, karsinogenik sekali. Kita disuruh memperbanyakkan buah. Ambil buah pisang, ambil apel hijau, seleri, ambil lagi daripada papaya, ambil daripada buah-buah apa pun tak apa yang berasal daripada sumber bumi yang tidak terproses. Terbaik untuk kita. Alamiah. Bila sudah masuk terproses, air terproses, makanan terproses, lauk pauk terproses, apa juga kuih-kuih yang terproses. Bila masuk saja proses, maka dia mula mengalami kerosakan. Enak dimakan, cantik pada pandangan mata, baunya yang menawan, tetapi racun, tak jadi darah, tak jadi daging, tak jadi isi, tak jadi kulit, tak jadi rambut, jadi racun. Jadi racun dalam tubuh badan kita. Jadi bagaimana kita nak menghentikan? Kan setiap hari kita makan berbagai-bagai makanan ya. Pak Haji tak suruh kita berhenti 100%, tapi imbang dengan makanan alamiah, makanan daripada bumi. Imbang dengan semangka, imbang dengan papaya, imbang dengan pisang, imbang dengan air kelapa, imbang dengan air tebu, imbang lagi dengan air apa tu? Nira nipahian. Imbang dia dengan begitu. Jangan terus semua ambil kimia. Jangan ambil air karbonat, air Coca-Cola, ambil air karbonat, air ini, air berkaling, campur ini, campur. Wah, subhanallah. Badan kita pun pusing. Nanti badan tu menjerit, apa ini? Orang ni makan semua yang dia makan. Dia ingat tubuh badan ni mesin kah? Mesin pun lagi kan rosak. Ini tubuh badan yang lembut, yang halus, terdiri pada sel-sel tisu-tisu yang halus, terus bekerja. Orang tu terus makan kimia, tubuh terus bekerja dengan taatnya, makan lagi taatnya. Lama-lama overwork, kerja dah lebih kuat, lebih dah masa. Bukan dah overtime lagi lah, bukan extra time lagi. Time yang ke-25 dah. Sehari time yang ke-25, bukan 24 jam. Jam yang ke-25. Jadi masa tu dia akan collapse. Aku sudah tak upaya lagi menanggung beban ini. Aku sudah tak upaya lagi menerima nafsu serakah orang ini. Makan ini. Jadi aku sudah tak upaya lagi. Tolong cari herba. Tak mau makan herba. Orang tu sakit, nanti dia kata, oh kamu sakit ya, organ-organ tisu, nanti aku berikan ubat penghilang rasa sakit. Nanti kata organ, aku tak mau ubat penghilang rasa sakit, aku mau ubat hilang sakit. Dia tak mau, ambil ubat juga, masuk ubat kimia lagi, masuk. Nah, kenalah penyakit, kolap, jatuh, pengsan, tak sedarkan diri, bawa ke rumah sakit, bawa di sana, dirawat sana 14 hari, 14 malam. Pulang daripada itu sihat, tapi sihat dalam keadaan yang merana. Tak boleh begitu, tak boleh. Jadi kita kena ubah persepsi, cari makan makanan alami, makanan dari bumi, bukan makanan kimia, bukan makanan terproses, bukan makanan yang ada bahan-bahan pewarna, bukan makanan yang ada bahan-bahan awet, bahan-bahan yang telah mengalami proses GMO. Tinggalkan, ambil yang alami, tanam sendiri, tanam sayur sendiri di depan rumah kita, guna POC kita itu pertanian hidayah. Pertanian kita adalah untuk kesihatan, untuk ibadah. Bukan kesihatan untuk mencantik-cantikkan diri, untuk tabarus, untuk jadi orang sombong, untuk jadi bekerja dapat wang banyak, kemudian jadi Fir'aun, jadi Qarun. Bukan begitu. Dan bukan juga untuk orang yang lemah, yang jadi stroke, yang jadi lumpuh, yang mahu disuapin. Semua rezeki yang ada padanya harus suap.
Bukan jadi anak-anak kecil yang harus suap, rezekinya itu ada suap, ada korupsi, di mana-mana korupsi, hidupnya korupsi. Tak puas. Kalau mau dikaut, diambil siapa saja, mau masuk ke dalam kantong poketnya itu, dalam kantongnya itu mau dipenuhi, sentiasa banyak memberi, tidak mau, hanya mau terima saja. Ini bukan tujuannya. Tujuan hidup bukan begitu. Kalau tujuan hidup macam begitu, kita jadi sama seperti sapi yang cari makan. Ya. Hidup ni harus berkarya. Karya itu harus ditinggalkan. Karya yang akan ditinggalkan menjadi karya kepada umat. Hidup ni berkarya dengan karya yang mempunyai keikhlasan yang tinggi, menanam tak harap panen untuk orang kemudian dapat menikmatinya. Itu tujuan matlamat hidup yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nama kita, usia kita ialah usia selepas kematian. Selepas kematian, usia kita itu nama kita disebut-sebut lagi atau tidak? Itu yang kita harus fikirkan. Baik. Jadi di mana soalannya ini? Ya, soalannya sakit. Maka cukup, ya Allah, ya maaf ya. Jadi oleh sebab itulah, maka apabila ada masalah usus, ingat syak katila, bajakah, itu betul lah tu. Ya, kemudian pelawas. Pelawas itu bagus sekali. Kemudian kita boleh menggunakan apa lagi? Anti-rat, betul, anti-rat. Kita gunakan sebab dia ada untuk supaya jangan kita jadi, dan jangan kita makan itu terlalu banyak sangat obat-obatnya. Makan sedikit tapi kerap. Sejam sekali kah? Berbeza. Sejam ni Herbalife, ni beda Herbalife, ni Herbalife. Jangan makan semua. Ya, badan ambillah semua. Sembuhlah. Tak boleh begitu. Tak boleh begitu. Kalau kita lapar, kita makan juga ansur-ansur. Kalau kita makan sekaligus hari ni, kita sebut begini ya, kita makan banyak-banyak di waktu petang, kata waktu sebelah malam ataupun sebelah pagi lah, kita makan banyak pada sebelah pagi. Makan. Baik, tujuannya jangan kita makan lagi untuk sehari itu. Boleh tak? Tak boleh. Makanan pagi untuk tengah hari untuk petang malam, ya, petang untuk malam. Begitu, sikit tu. Obat jadi begitu. Jangan makan banyak sekali, satu hari sekali ambil semua sekali pun. Belah pagi ambil semua 20 kapsul belah pagi. Lepas tu sudah. Petangnya tak ada, tengah harinya tak ada, malamnya tidak ada. Tak boleh begitu. Tubuh badan dia tak bertindak begitu. Ya, yang lebih akan dikeluarkan. Itu dia. Masya Allah. Baik. Pak Haji, pergi kepada soalan yang kelima. Assalamualaikum, saya Puan Rahana daripada Kuala Selangor. Nak bertanya, apakah herba yang sesuai untuk luka akibat kemalangan dan herba untuk wanita yang menopause? Luka akibat kemalangan di mana? Lukanya itu di dalam ataupun luka di luar? Kalau luka di luar itu boleh guna minyak penawar rimba, minyak bubut, boleh guna spirulina, boleh guna teh herba pegaga, boleh guna madu lebah. Masya Allah. Kalau luka di tangan ni yang paling terbaik guna madu lebah. Ambil madu lebah itu ditempelkan di tempat yang luka. Dia tak tinggal parut. Ajab kan? Langsung tak tinggalkan parut. Bagaimana madu lebah ni digunakan sebagai ubat luka dalam peperangan? Bukan hanya ubat luka dalam peperangan kerana tidak ada infeksi, kuman, virus, bakteri dan patogen, tetapi tidak tinggalkan parut. Masya Allah. Madu lebah. Tapi kenapa madu lebah tak dijadikan sebagai ubat luka? Kenapa ya? Kenapa? Kerana ini diskriminasi ilmu, ini monopoli ilmu, ini adalah penghitaman ilmu. Kita perlu ada pemutihan ilmu semula, di mana ilmu pengobatan yang didapati dasarnya daripada Islam, daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW itu dibuang, dihilang, dimasuk dalam peti, dikunci, anak kuncinya itu dibuang ke laut saja, supaya ilmu ini tidak dapat dilihat oleh orang kemudian. Ini konspirasi apa? Konspirasi ilmu.
Jadi sebab apa? Kalau manusia ni suka tengok madu lebah, suka minum madu lebah, mengakui madu lebah, berartinya mereka akan mengakui tentang ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau ada penyembuhan adanya pada madu dan Al-Quran. Ya, jadi oleh sebab itu maka kita tengok bagaimana madu itu adalah merupakan salah satu dari pengobatan Islam. Tip Nabawi, guna madu, ambil madu. Jadi oleh sebab itu salah satu bahan yang kita ambil ialah madu. Itu di antaranya kemalangan. Tapi kalau luka di dalam bagaimana? Luka dalam kena guna HGH drug. Luka di dalam harus ada guna spirina, guna pegaga, boleh guna untuk luka di dalam. Dan kalau ada gegar luka di otak, ini harus guna minerals, million minerals plus MMP. Masya Allah, terima kasih ya bagi mereka yang membeli MMP ini. Masya Allah, ramai sekali yang membelinya. Pak Haji harap kongsi-kongsilah testimoninya ini untuk teman-teman kita yang lain. Kerana pengobatan ini semakin hari mencapai peningkatan yang paling tinggi. Sampai status ilmu pengobatan itu akan makin tinggi. Dan kita pula mengeluarkan herba-herba yang semakin hari makin bagus. Kita guna untuk diri kita sendiri saja. Kalau belum ada daripada izin daripada KKM, kita guna untuk diri kita sendiri saja. Untuk anak-anak kita ya, sebagainya. Jangan display, ni menjadi satu kesalahan. Pihak KKM minta kita supaya jangan overclaim ya, jangan display, jangan begitu ya. Jual hanya ubat yang ada izin KKM saja. Yang lain tu guna untuk diri sendiri. Itu ada di antaranya. Baik. Okey, seterusnya herba untuk wanita yang menopause. Yang menopause ini ya betul kerana sudah kehilangan estrogen. Maka jadilah berkedut di sini, berkedut di muka, jatuh mukanya itu, rambutnya makin nipis, jadi putih rambutnya, jadi semakin tua. Bukan tua, jadi semakin lama. Tidak tua. Tua itu ada pada mata. Mata tak pernah nampak seseorang itu tua kalau sudah ada cinta. Jadi sebenarnya yang mana mengalahkan? Wajah yang tua ataupun cinta? Cinta kalau dia sudah tidak dikalahkan lagi, maka dia tak pernah nampak seorang yang tua itu tua. Dia tak nampak. Dia nampak muda sentiasa. Masya Allah, itulah dia. Allah Ta'ala menciptakan pada mata manusia ini supaya membolehkan barang-barang yang banyak dijual di pasar-pasar itu dibeli orang. Kalau mata manusia ini sama saja, kata orang tua-tua, tidak habislah kain di pasar. Kalau mata manusia itu sama, cantik bagi pandangan orang ini, tak cantik pada pandangan orang lain. Tak cantik pada pandangan orang lain, cantik pada dirinya. Jadi oleh sebab itulah maka wanita yang menopause tetap cantik-cantik. Tetapi kita kena ambil herba. Ambil herba juga. Apa dia herbanya? Herbanya boleh kita ambil. Yang pertama kita ambil Puraria. Puraria kapsul Puraria. Dia tegang balik semua ni. Dia balikkan hormon phytoestrogen yang tinggi. Phytoestrogen dulu banyak kepada soya, kemudian banyak pada spirulina, dikaji. Sekarang ada pada Puraria merifica. Ya, phytoestrogen kalau ambil masa 3 hari saja sudah putih muka, tegang ni sebagainya. Kalau tak percaya, minum kopi Kacik Fatimah. Jadi macam tu baik. InsyaAllah kalau siapa yang melaziminya, ambil, dia jadi sihat, dia jadi happy, dia jadi gembira. Selalunya orang menopause ni stres. Ya, stres, tak bisa tidur, panas waktu malam, dia jadi gelisah. Dia dengar hujan malam tu, dia teringat hujan malam Ahmad Jais. Hujan malam, dia jadi gelisah. Itu dia jadi begitu. Pasal apa? Hujan malam. Sebab apa? Teringat cerita zaman silam, waktu zaman dia muda-muda dahulu.
Tetapi apa yang Pak Haji nak sebutkan dekat sini bukan kenangan itulah yang paling indah. Tapi orang yang menopause, kenangannya itu sudah hilang. Dia dah mula tak ingat lagi zaman dia kecil, zaman ketika dia remaja, zaman ketika dia jadi pemuda, zaman ketika dia jadi orang-orang yang kuat. Dia hanya merenung masa esok ni bisa bangun atau tidak. Besok ni lalu makan atau tidak. Besok ni siapa lagi yang sudi untuk menziarahinya. Orang tua fikirnya begitu. Itu di antaranya. Jadi oleh sebab itu macam mana nak hilangkan perasaan? Itu perasaan. Macam mana nak hilangkan perasaan? Ya Puraria, kapsul Puraria ataupun ambil kopi kacip Fatimah. Kopi kacip Fatimah tu kalau orang tahu, semua wanita-wanita yang menopause, yang tak menopause pun akan minum. Khususnya pada wanita-wanita yang umur 40-an lah, menggantikan hormon replacement terapi. Kalau di barat ada HRT. Ni sampai dah tersedak-sedak ni. HRT itu apa dah? Hormon replacement terapi. Di barat ada, tapi kita di alam Nusantara ni apa yang ada? Nah, kita mempunyai Puraria, iaitu kacip Fatimah sebagai HRT kepada wanita hari ini. InsyaAllah kita sambung sebentar lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita bersama dengan Pak Haji sekali lagi untuk meneroka alam herba yang penuh dengan khasiat-khasiat pengobatan yang tak boleh tak terjumlah kita menghitungnya. Yang hari ini Pak Haji berada di kaki Gunung Jerai. Salah satu herba yang ada dekat sini boleh kita tengok dulu. Iaitu ini dia pokok, dia panggil dalam bahasa Siam panggil krong kemal. Pokok cincau merambat. Kalau cincau tu ada dua jenis, satu jenis pokok, satu jenis merambat. Ini selalunya Pak Haji kecil-kecil ambil ni tumbuk-tumbuk. Buat cincau main-main. Tapi akarnya ini kita masuk dalam deep sea. Dalam deep sea untuk menghilangkan keracunan. Alhamdulillah ya, di Gunung Jerai ni bukan hanya itu saja. Cuma Pak Haji hari ini pun nak cerita pasal herba, nak cerita pasal batu. Batu kuas. Jenis batu yang ada di sini cantik sekali, Masya Allah, Masya Allah. Ayo kita sama-sama kita lihat batu di kawasan Gunung Jerai ini. Silakan. Ya, bagi menceritakan tentang batu dan kelebihan ini sudah tentu kita tanya pada ahlinya. Mari Pak Haji perkenalkan bersama kita Dr. Hisham. Silakan Dr. untuk ceritakan sikit tentang batu kuas yang ada di Gunung Jerai ini. Silakan. Hari ini kita berada di kaki bukit Gunung Jerai. Yang mana satu lokasi kalau kita boleh tengok sini adalah tempat kita menggali batu kecubung, batu kuas lah. Yang mana untuk makluman semua bahawa batu kuas ini adalah batu yang 60% yang membentuk kerak bumi ini. Batu kuas ini tuan-tuan, dia juga mempunyai nilai perubatan. Batu kuas ni dia punya bahan yang terdapat dalamnya adalah SiO2 ataupun silikon dioksida. Dia mempunyai kekerasan sebanyak 7 dan dia punya indeks biasanya 1.54, ketumpatannya 2.65. Walaupun macam mana pun, walaupun kerasnya 7, dia dapat dileburkan apabila suhunya 2230 darjah Celsius. Di sini kita boleh melihat ini adalah lokasi tempat penemuan dan penggalian batu permata kuas. Di sini beberapa sampel batu kuas ataupun silikon dioksida yang kita jumpa di lokasi. Untuk melaman semua, kawasan Gunung Jerai ini adalah satu kawasan yang dah diwartakan sebagai kawasan Jerai Geopark di antara yang terdapat dalam Malaysia ni lah. Dan dari segi nilai perubatan dia, batu kecubung ataupun kuas ini
dia baik untuk menghadapi orang yang menghadapi masalah insomnia, gangguan tidur. Dan kaedah dengan memegangnya ataupun dengan meletak di bahagian dahi, kerana dia bersifat sejuk. Jadi batu kos ini, kalau tuan lihat, pasir sungai, pasir laut, dia juga merupakan silika. Itu silika ni yang kita buat cermin, buat pinggan kaca dan sebagainya. Bila belum diproses, dia berbentuk beginilah, dia berbentuk segi 3/6. Dan kita juga gunakan dia untuk membuat permata cincin dan loket. Allahu ya Allahu ya Allah ya Alhamdulillah, sekali lagi kembali bersama dengan Pak Haji. Kita tengok pada soalan yang ke-6. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta izin tanya, tadi saya baru saja menjenguk kawan saya yang lagi sakit. Beliau mengalami sakit lengan kanan, tidak bisa digerakkan dan sudah tidak berasa bila dicubit. Untuk kaki sebelah kanan masih bisa digerakkan, tapi beliau sudah tidak bisa bicara langsung. Mata dan telinga masih bisa berfungsi seperti biasa, ya, maksudnya boleh dengar, boleh melihat. Kaki sebelah kiri juga masih bisa berfungsi dan beliau mengalami sakit ini baru 4 hari yang lalu. Tiba-tiba tangan kanan tak bisa gerak dan tak bisa bicara. Pertanyaan saya, bagaimana cara untuk menanganinya supaya bisa kembali sembuh. Ini stroke. Stroke ini ada 3 simpulan. Simpulan di atas kepala, simpulan yang ada di lengannya dan simpulan yang ada di kakinya. Jadi ada 3 simpulan. Jadi kita lepaskan dulu simpulan yang di kepalanya, iaitu dengan kita semprot dengan ST spray, stroke spray. Kalau tak ada itu, guna daun bunga Cina. Kalau tak ada itu, guna daun bunga raya. Kompres di bahagian kepala ini supaya dia masuk, ya, ke dalam itu, biar sejuk, supaya CVA atau darah beku itu dapat dipecahkan. Darah beku itu dapat kita keluarkan. Atau bisa juga gunakan daripada minyak bubut juga kita gunakan. InsyaAllah itu yang pertama. Yang kedua ialah kita kena lepaskan, ya, kita kena lepaskan ikatan di bahagian lengan ini. Ikatan di lengan ini iaitu kita ambil wave, titikkan wave. Kemudian ikatan di kakinya kita guna SGH. Jadi ada 3 yang semprot SGH, semprot itu, dan juga wave dekat bahagian mata. Kita lakukan itu cepat, setiap hari. Kalau boleh setiap jam sekali lakukan, sampai dia boleh gerak, sampai dia boleh hilang, sampai dia boleh semula berfungsi. Cepat, ya, cepat. Jangan biar makin lama kita tak lawak, semakin sukar. Kalau sudah 4 tahun lagi sukar, kalau 5 tahun lagi sukar pada 4 tahun. Tapi walau macam mana pun kita coba, ya, coba. Jadi ada 3. Ingat Pak Haji kata ST spray, yang kedua kita gunakan SGH, yang ketiga kita gunakan wave. Bismillah, kita gunakan dengan cara begitu, untuk kembalikan semula pergerakannya ini. Jadi di samping itu, jangan lupa kita gunakan ikan gabus, kapsul haruan, ya, untuk dapatkan front liner, ya. Front liner itu jangan lupa, itu di antaranya, insya-Allah. Baik, kita lihat pada soalan yang ke-7. Soalan yang ke-7, maaf tuan, penangan biji mata hitam pecah. Kejadian sudah 3 tahun. Sekarang mata ditutup dengan lead band. Dah ditutup lah mata sebab biji mata hitam tu pecah. Memang betul lah, kalau biji mata hitam tu pecah, jadi berarti cahaya sudah tak boleh masuk lagi, ya. Jadi kalau dia tak boleh masuk lagi, macam mana nak melihat? Kita sudah tak boleh lagi, dia biasan cahaya. Mata ni boleh melihat bila cahaya masuk melalui kita punya kanta mata itu, baru dia masuk, dia terjemahkan di dalam otak. Jadi kalau dia dah tak boleh masuk, buka tutup itu, mata hitam itu rosak, memang tak boleh. Tak boleh. Maaf. Ini sudah dikatakan bahawa dia sudah mengalami kerosakan. Tapi kalau mata itu dia nak jadi buta, jadi yang hitam tu jadi putih.
Yang hitam, bahagian mata hitam akan jadi putih, putih lama-lama boleh jadi buta. Kalau tahap itu, insya-Allah kita ada View Spray. Ada satu produk baru Pak Haji keluar, View Spray, kita spray di bawah lidah dalam tempoh 1 bulan. Mata itu tak perlu pakai kacamata, mata yang sudah ada rabun, itu boleh guna, silau boleh guna dalam masa 1 bulan, insya-Allah. Jadi semakin cepat lah, makin cepat. Untuk ubat mata ni dulu kita guna tokakak, kita guna blueberry, kita guna apa, kali ni dah sudah spray saja di dalam lidah untuk mata itu melihat. Masya-Allah. Masya-Allah ya. Baik, kemudian inilah yang Pak Haji sebutkan bahawa mata ini penting ya, penting sekali. Jadi oleh sebab itu maka jangan lupa ambil spirina, ambil yang hijau-hijau. Mata tu hijau, dia sesuai dengan warna hijau. Spirina, ambil moringa, sering makan sayur-sayuran yang berwarna hijau, nanti akan nampaklah pandangannya cantik, nampak jelas warna-warninya, tidak ada silau. Kalau bawa mobil di tengah malam ada air lah, kalau nampak berbintang-bintang tu silau. Alhamdulillah lah. Jadi bila kita amalkan nanti hilang itu semua. Begitu juga kacamata itu lama-lama nipis sebagainya. Dan selain daripada kita gunakan daripada View Spray ini, kita pun juga boleh gunakan daripada SGH. SGH itu juga bagus untuk mata. Kolagen bagus untuk mata, tapi bagus dalam tanda kutip. Pak Haji sebut begini, tak bolehlah hilang makanan ni, hilang besok, tak boleh begitu. Dia kena rutin amal apapun, istiqamah, jangan berhenti, jangan hanya ambil waktu-waktu tertentu kemudian tinggal waktu-waktu tertentu, tak boleh begitu. Itulah yang Pak Haji nak masukkan. Jadi insya-Allah. Baik, pergi kepada soalan yang ke-8. Assalamualaikum Tuan Haji, suami saya sakit herpes, semakin hari bertambah, minta solusinya. Masya-Allah. Herpes ini, kalau pernah siapa belajar dengan Pak Haji, obatnya ialah talas atau keladi, pokok keladi liar itu yang berwarna hijau, ada dalam longkang tu. Ada di dalam longkang, ada dalam parit. Pokok keladi itu yang batangnya hijau, kalau kita potong keluarkan getah dia, getah itu gatal kalau kita kena gitu. Getah itulah untuk herpes. Ramai orang yang tak berani. Tapi kalau dia berani sedikit, dia ambil getah tu, dia olah di tempat herpes, insya-Allah 3 hari saja sudah kering dengan izin Allah. Ini katakan ilmu, inilah dikatakan obat. Ya, obat yang terbaik untuk herpes ialah getah daripada keladi. Masya-Allah, mengalahkan semua ubat-ubat kimia lah. Cuba tengok ubat kimia kalau herpes, bagi krim dan sebagainya, obat makan sebagainya, tapi bila dia sembuh 1-2 bulan dia sembuh, sakitnya bertahun. Tetapi kalau guna daripada getah daripada pokok keladi liar yang warna hijau tu, yang gatal itu, masya-Allah 3 hari saja dengan izin Allah kering. Baik, ada tak herbal lain? Kalau ada herbal lain, anti-rex lah. Anti-rex kita gunakan. Ambil anti-rex, kalau anti-rex itu adalah antibakteria untuk herpes, bagus sekali. Ambil bersama SJ2, 333. Ambil terus sampai sembuh dengan izin Allah. Jangan makan makanan yang ada minyak, jangan. Nanti makin bertambah gatal. Jangan ambil makanan seafood ya, bertambah gatal dan sebagainya. Insya-Allah anti-rex saja dengan izin Allah. Kalau anti-rex itu masuk ke dalam air kelapa lagi bagus. Sebab ini adalah penyakit herpes ya, bakteri ya, kita hilangkan dengan air kelapa. Masya-Allah. Kalau selain daripada itu, apakah bajakah boleh gunakan? Ya, bajakah juga boleh gunakan. Sangat bagus, insya-Allah. Baik, Pak Haji pergi kepada soalan yang ketiga, yang terakhir, 3 terakhir pada hari ini. Bismillah, Pak Haji mohon arahan. Ada pesakit awalnya sakit gula, diabetes. DM kencing manis, terus merembes ke jantung, sekarang merembes ke ginjal, keluhan kakinya bengkak, sulit kencing, kadang sesak nafas, sudah komplikasi dan cuci darah. Herba terbaik bisa kita bagi apa Pak Haji, mohon arahannya. Masya Allah. Ini yang Pak Haji sebut ni, bahawa
Satu penyakit itu daripada mula-mulanya sakit DM, pergi ke jantung, jantung pergi ke ginjal, ginjal terpaksa cuci ginjal pula. Masya Allah, hanya sempurna lah sakitnya itu. Cuci ginjal, DM. Tapi bila dah mula cuci ginjal tu, insya-Allah gulanya mula stabil. Tetapi apa yang Pak Haji nak sebutkan begini, begitulah. Jadi seperti api, kecil jadi kawan, bila besar jadi lawan. Bila kita mula mengambil ubat-ubatan kimia, dia tidak menyembuhkan. Harus fikir ya, harus fikir. Ada second opinion, pandangan yang kedua. Yang nak makan ubat hospital mesti ada complementary, mesti ada herbanya. Ambil herbanya untuk mempertahan, jangan sampai jadi rosak begini. Kaki itu bengkak, air tak keluar, air banyak dalam badan, airnya jantung itu dia tenggelam air, sama seperti orang lemas, nafasnya tak boleh, sebagainya, sesak sekali. Tidur harus tidur sambil duduk begitu, tidur duduk begitu, harus kemudian cuci darah. Ya Allah, ya Allah. Makin hari makin ringan atau makin berat? Makin berat, Pak. Itu pun ada orang yang pegang, kita jangan tinggal ubat ni, kalau kita tinggal lagi parah sebagainya. Masya Allah, Masya Allah. Betul lah segi pandangan satu pihak. Tapi kalau pihak yang lain, kalau sekarang ni semakin kurang ataupun semakin bertambah, jawab dengan tulus. Makin bertambah, makin berat. Jadi kalau kita makan makin berat, makin berat, makin berat, orang ambil ubat untuk apa? Untuk ringan, makin ringan, makin ringan, makin ringan. Tapi kalau makan makin hari makin berat, itu obat ataupun itu penyakit atau racun. Jadi itu harus kita bedah kembali. Bukan bedah rumah, bedah ni pemikiran, cara berfikir, kreatif. Bukan kreatif sampai menghancurkan kita, tidak. Yang kita nak ambil ni ialah herba-herba yang sudah terbukti zaman berzaman itu digunakan untuk perawatan. Jadi kalau begini ni apa yang kita ambil? Ingat Pak Haji sebutkan asas dulu, iaitu ambillah, jadilah, carilah obat seperti mana kita sewaktu disusu oleh ibu kita, pada ketika itu kita sihat. Ibu kita menyusu, dengan susunya itu maka anak itu pun tertidur jadi sihat. Bila bermulanya sakit, bila sudah tidak menyusu lagi, makan makanan luar, maka bermulalah tarikh penyakit dalam hidupnya. Waktu susu ibu, alhamdulillah sihat. Mula-mula saja lahir itu jadi ada penyakit kuning. Kemudian dia sihat, alhamdulillah anak kuning sihat. Bila masuk saja percampuran dengan yang lain, dengan kimia yang lain, semualah kimia yang masukkan, kecuali susu ibu, maka dia bermula sakit. Jadi kalaulah begini, mula sudah sakit ginjalnya, bengkaknya, jantungnya yang terendam dengan airnya, DM-nya. Jadi bagaimana? Maka jawapan bagaimana itu back to asal kita, back to bayi kita. Apa dia? Susu ibu. Nak cari mana susu ibu? Ibu kita sudah meninggal. Nak cari mana? Jadinya cari apa yang ada dalam susu ibu, iaitu lauric acid ni, VCO itu Allah tak tinggalkan kita bersendirian. Walaupun ibu kita sudah meninggal, tapi Allah tinggalkan lagi ada lauric acid yang ada seperti di dalam susu ibu itu untuk perubatan kalau kita sakit. Pernah tak kita dengar cerita stem cell? Ini stem cell panjang cerita ni. Banyak orang yang dia kata betul tak betul. Kalau anak itu lahir nanti, tali pusarnya itu jangan dibuang. Sekarang ada simpan, ada hospital menyimpan, dipanggil bank tali pusar. Ketika orang tu sakit, besok macam-macam beginilah. Contohnya, maka diambil semula stem cell daripada tali pusar tersebut, dibuat obat untuk menjadi penawarnya. Stem cell. Kita taklah simpan tali pusar, kita tak simpan bank tali pusar, tetapi kita cari hikmah. Apa yang ada di dalam tali pusar? Apa yang ada dalam susu ibu?
Dia adalah lauric acid. Apa itu lauric acid? Ada di dalam buah kelapa. Kelapa. Wah, subhanallah. Menitis air mata kita bila kita kenangkan sifat Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah tak tinggalkan kita ketika kita sakit. Allah tinggalkan obat yang di dalam mana? Di dalam buah kelapa. Maka kita proses ubat itu jangan sampai rosak, jangan sampai dimasak oleh api, jangan sentuh dengan pemrosesan. Maka keluarlah namanya minyak VCO virgin coconut oil. Jadi kita minum minyak virgin coconut oil ni VCO plus dengan apa? Plus dengan haruan albumin, kapsul ikan gabus. Plus kan ini basic. Ambil selama 3 bulan. Istiqamah setiap pagi, setiap petang, setiap malam. Pagi, petang, malam. Pagi, petang, malam. 1 senduk atau 2 senduk pada waktu pagi, 1 senduk pada waktu sore, 2 senduk pada waktu malam, 5 senduk satu hari. Kerana darah manusia ni ada 5.5 liter. Kita ambil terus ikan gabus 3 pagi, 3 petang, 3 malam, 3 pagi, 3 petang, 3 malam, 3 pagi, 3 petang, 3 malam. Kita back to kepada pengobatan bayi, anak-anak kecil. Sehat itulah resepnya. Resepnya albumin dan lauric acid. Bila bergabung di antara albumin dan lauric acid, DM bagus. Orang kena gagal ginjal bagus. Kalau belum lagi cuci, insya-Allah tak perlu cuci. Dan orang ada masalah jantung bagus. Baik. Jadi oleh sebab itu maka kita gunakan ini. InsyaAllah ambil selama 3 bulan dengan insyaAllah lihat perubahan daripada satu hari ke satu hari menjadi semakin baik. Itu nama obat. Bukannya semakin hari semakin parah. Mula-mula DM kemudian ginjal pergi ke jantung pergi hipertensi. Akhirnya sempurna sihatkah? Bukan, sempurna sakit. Jadi oleh sebab itu bukan nama obat. Obat makin ringan, makin mudah, makin cepat sembuh, makin gembira, makin banyak senyum, makin banyak happy. Itu dia antaranya. Masya Allah. Baik, itu dia di antaranya. Kita pergi pada soalan yang ke-10. Soalan yang ke-10 apa ya? Assalamualaikum Tuan Haji, saya nak tanya Tuan Haji, ada cakap asam gelugur. Mana Pak Haji tak sebut asam gelugur, asam selim. Asam gelugur di tempat lain, asam selim hanya ada di Yan saja. Kalau di tempat lain namanya asam gelugur, di asam selim. Baik untuk pecahkan lemak, betul. Pertanyaan saya, kalau orang ada masalah gastrik yang teruk, boleh tak guna asam gelugur dan macam mana caranya? Pak Haji tak mau cakap tentang asam gelugur, Pak Haji nak cakap pasal asam selim. Asam selim ni asam selim daripada Yan. Masya Allah. Asam gelugur asam gelugur tu asam selim lah. Tapi ambil yang warna yang elok-elok, yang bersih, yang cantik-cantik, yang elok, yang terproses elok, insya-Allah. Baik. Kalau ada gastrik macam mana? Kan ini asam gastrik. Gastrik pun tidak ada masalah. Jadi macam mana kita nak minum? Masuk sikit gula brown sugar. Bila air asam bercampur dengan gula brown sugar, dia sudah tak jadi gastrik lagi, insya-Allah. Minum. Ataupun ambil selepas makan baru kita minum. Tidak mengapa ambil lepas makan terus kita minum. Nanti kesannya hari yang kedua, hari yang ketiga baru tinggal jadi tak mau nak makan. Ya, dia jadi hilang selera. Hilang selera itu kan bahaya Pak Haji. Bukan. Hilang selera itu kerana selera itu dikembalikan ke tempat asalnya. Kerana asalnya dia bukan makan begitu lahap. Bukan. Makan. Habis tambah. Itu bukan dia. Itu kerana sistem kawalan selera itu tidak terkawal. Kalau tengok yang lemak, yang minyak, yang bergula-gula, itu suka sekali dia. Tapi selepas ini dia sudah tak mau. Sebab apa? Sebab ni acetyl-CoA, acetyl coenzyme
kod A ni dia menyebabkan kita, dia bagi isyarat kenyang, jangan makan, kenyang, makan sikit dia kenyang. Dia gitu. Lama-lama dia jadi slim lah. Yang kedua, lemak, fatty liver. Fatty liver itu yang membalut hati itu, dia akan jadi hilang. Akhirnya dia dapat berfungsi semula. Liver itu dapat berfungsi semula untuk membakar lemak, insya-Allah. Baik, soalan yang terakhir. Saya Asmuni daripada Sikawang, Kalimantan Barat. Ya, apa khabar Asmuni? Apa khabar hari ini? Alhamdulillah, insya-Allah. Bagaimana di sana, ada hujan atau tidak? Ya, di sini di tempat Pak Haji ni hujan. Malam hujan, siang hujan. Alhamdulillah. Tidak jadi masalah, malah gembira saja. Sebab apa? Sebab semalam ketika Pak Haji bagikan pupuk dekat pohon-pohon, tiba-tiba hujan datang. Allah, Alhamdulillah, syukur. Sebab apa? Pupuk itu akan mula menghancur, terurai, akan diambil oleh akar-akar, pohon akan jadi hijau kembali. Subhanallah. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi seorang wanita umur 18 tahun kena penyakit penyakit von Willebrand. Selalu terjadi pendarahan tidak berhenti, keluar darah pada hidung, mimisan, kadang-kadang darah keluar dari telinga, haid tidak berhenti, selalunya transfusi darah sampai 15 kantung. Ya, ini dia. Apakah herba untuk digunakan? Ya, ini selalunya hemofilia lah yang selalunya jadi begini. Ya, hemofilia tu kalau darah keluar dia tak mau berhenti. Hemofilia ni. Tetapi ini satu penyakit juga, dia tak berhenti. Mimisan dia, darah keluar pada telinga. Wah, ini menakutkan ya. Haid juga tak berhenti, selalu transfusi darah sampai 15 kantung. Mohon sarannya. Okey, baik. Pak Haji tak pernah lagi ketemu dengan kasus begini. Mungkin rare, jarang-jarang. Tetapi ada prinsip dia. Ada prinsip, ada asas dia. Iaitu kita merawat masalah. Yang pertama, kita kena merawat masalah hormon. Yang kedua, kita kena merawat masalah tulang. Okey, yang ketiga, kita kena merawat masalah saraf. Hormon, saraf dan tulang. Baik, jadi oleh sebab itu kalau hormon itu selalunya Pak Haji akan merawatnya dengan herba-herba yang ada hormon related. Ya, kalau kita bagi, misal kita bagi omega 3. Omega 3 tu efek juga kepada hormon, tapi dia pencair darah. Jadi kalau dia pencair darah, kita bagi dia pencair darah, dia lagi ya. Jadi sebab itu kalau kita nak bagi ini untuk kita bagi untuk dia hentikan. Jadi kita bagi dia dengan minyak habatus sauda. Itu yang paling penting sekali, asas. Atau soft gel habatus sauda. Yang kedua untuk tulang. Pak Haji akan bagi syak katalis. Itu dia herba hormon untuk kalsium untuk tulang, dan kita juga kena bagi lagi untuk saraf. Saraf itu selalunya Pak Haji bagi dia dengan anti-rats. Ya, jadi hormon tulang, hormon itu kita bagi dengan habatus sauda, tulang bagi dengan syak katilak, saraf bagi dia dengan anti-rat. Selalunya kalau ada efek-efek yang tidak normal ni, abnormal ini, selalunya Pak Haji akan memberikan 3 kombinasi ini. Habatus sauda, syak katilak dan juga anti-rat. Jadi insya-Allah kita coba dulu ya. Pak Haji nak kata tepat sebab ini pengalamannya masih kurang dalam bidang ini sebagainya. Tapi kalau hemofilia juga kita rawat menggunakan kaedah yang sama. Alhamdulillah, insya-Allah dengan izin Allah. Baik, kepada semua yang bertanya pada hari ini, terima kasih banyak-banyak ya Pak Haji ucapkan ya. Ada 11. Oh, sebelahnya ada lagi soalannya di belakang ini ya. Ada 12, 13, 14, 15. Masya-Allah ya. Nanti apapun kita sambung pada esok hari ya. Soalannya daripada Kamizi, soalannya kemudian daripada mana lagi ni?
Mana lagi ya? Kemudian daripada Bu Mariana, Bandar Aceh, Puan Kamaria, Mak Zain. Nanti kita tengok ya. Esok kita teruskan jawapan ini. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Petani manusia yang berjasa